masih di sini untuk berpidato yang bertajuk melestarikan alam sekitar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Cikgu Nurul Fadilah selaku guru geografi tingkatan 3 kepada semua rekan-rekan perjuangan saya, dan tidak lupa juga kepada semua orang yang melihat video ini. Berdirinya pokok karena batangnya, berdirinya bangunan karena tiangnya. Tetapi berdirinya saya di hadapan kamera ini adalah untuk menyampaikan satu pidato yang bertajukan kelestarian alam sekitar, tanggung jawab bersama. Hadirin sekalian, sebelum kita memulakan hujah-hujah saya pada hari ini, izinkan saya mendefinisikan tajuk kita pada hari ini. Alam sekitar merupakan salah satu benda paling penting dalam kehidupan manusia, tidak kira bangsa, agama maupun negara. Alam sekitar termasuklah tumbuh-tumbuhan hijau, udara, air seperti lautan dan sungai. Alam sekitar masa kini kian tercemar karena terdapat pihak-pihak yang melakukan pencemaran seperti membuang sampah di sungai, menggunakan baja kimia, dan sebagainya. Alam sekitar perlu dijaga karena alam sekitar tidak hanya digunakan pada masa kini, namun ia akan digunakan beratus-ratus tahun lagi akan datang. Oleh itu, beberapa langkah harus diambil bagi menjaga kelestarian alam sekitar. Hujah pertama saya, langkah-langkah boleh diambil melalui pendedahan media massa. Media massa termasuklah televisyen, radio, surat kabar, telepon bimbit, dan sebagainya. Pada masa kini, media massa memainkan peranan yang penting dalam cara pemikiran penggunanya. Media massa perlulah memberi banyak maklumat tentang pencemaran alam sekitar dan cara-cara untuk mengatasinya, terutamanya dalam siaran-siaran di televisyen, karena hampir setiap keluarga dan ataupun individu mempunyai media massa tersebut. Hal ini demikian karena setiap masyarakat ataupun keluarga ataupun individu perlu mengetahui tentang cara-cara untuk menjaga alam sekitar dan isu-isu semasa tentang pencemaran alam sekitar yang sedang berlaku di dunia. Pihak berwajib patutnya perlu mendedahkan isu-isu pencemaran alam dengan lebih luas di dalam internet karena masyarakat kini lebih membanyakkan masa mereka dalam media tersebut berbanding media yang lain. Penonton yang saya kasih sekalian, hujah saya kedua ialah melakukan kampanye cintai alam sekitar. Antara kampanye yang boleh dilakukan ialah cintai sungai kita, kampanye kita semua cintai sahabat alam sekitar, dan sebagainya. Dengan mengadakan kampanye ini, masyarakat akan didedahkan tentang cara-cara untuk melupuskan sisa-sisa pembuangan yang tidak digunakan, cara-cara menjaga alam sekitar seperti mengurus sisa-sisa pembuangan dan sebagainya. Dengan cara ini, masyarakat dapat berjimat cermat dan dapat menguruskan pencemaran alam dalam kehidupan seharian. Selain itu, masyarakat juga boleh menjalankan aktiviti seperti menanam pokok di halaman rumah, menanam pokok-pokok bunga di persekitaran, dan memungut sampah di tempat-tempat kotor ketika menjalankan kampanye tersebut. Kesimpulannya, kita haruslah menghindari diri daripada membuat perkara-perkara yang menyebabkan pencemaran alam sekitar berlaku. Semua pihak berharap kita semua dapat bersatu padu untuk membangunkan dan menjaga alam sekitar ini daripada tercemar. Kita belum terlewat untuk menjaga alam sekitar daripada tercemar. Marilah kita bersama-sama bersatu padu untuk menjaga alam sekitar ini daripada tercemar. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum, saya ucapkan kepada Cikgu Nurul Fadilah selaku Ketua Panitia Mata Pelajaran Geografi di SMKE Muhammad Ali dan juga rakan-rakan yang saya kasih sekalian.
Tajuk pidato saya pada hari ini ialah alam sekitar semakin terpinggir. Alam sekitar merupakan persekitaran yang berada di sekeliling kita. Demi menjaga kelestariannya, kita mestilah peka terhadap sesuatu yang berlaku di sekeliling kita. Dengan itu, kelestarian alam sekitar semakin terjamin. Tetapi, dewasa kini, terdapat segelintir masyarakat yang tidak ambil endah terhadap alam sekitar, yang menyebabkan alam sekitar terpinggir, lalu berlaku impak negatif bercabang. Hal ini karena masyarakat menjadi lalai akibat tidak terdedah dengan peringatan pentingnya alam sekitar terhadap penduduk pribumi, lalu membuatkan masyarakat tidak ambil peduli tentang pentingnya alam sekitar. Seperti yang dikatakan, impak negatif bercabang dimaksudkan pencemaran serta faktor-faktor yang boleh memudaratkan alam sekitar. Alam sekitar merupakan keperluan penting kepada penduduk pribumi. Namun jika terpinggir, ia akan memberikan impak negatif kepada penduduknya. Dengan mengembalikan fungsi alam sekitar ke penggunaan wajar, dengan langkah-langkah yang sepatutnya, alam sekitar tidak lagi terpinggir secara langsung memberikan kebaikan kepada penduduknya. Antara langkah-langkah yang boleh dilakukan untuk mengembalikannya kepada penggunaan yang wajar, sebagai contoh, mengadakan kampanye yang kekal, bergotong royong, menguatkuasakan semula undang-undang, mewartakan hutan simpan, dan memberi pendidikan awal bermula dari institusi kekeluargaan. Dengan itu, alam sekitar kembali ke penggunaan wajar dan tidak lagi terpinggir di kalangan masyarakat. Saya berharap agar setelah saya mengakhiri pidato saya ini, alam sekitar tidak lagi terpinggir, malah menjadi aspek utama yang menjadi bualan dan juga dipentingkan oleh masyarakat yang berada yang dulunya tidak mengendahkan alam sekitar. Dengan itu, alam sekitar akan menjadi lebih penting dan juga mengeluarkan impak-impak yang baik kepada masyarakat yang mengambil peduli tentangnya. Dengan itu, masyarakat akan terus hidup dalam keharmonian dan keamanan apabila mengutamakan kepentingan alam sekitar dan menerapkan ciri-ciri yang sayang akan alam sekitar di dalam diri masing-masing. Saya, Muhammad Aizat Irsyad, mengakhiri pidato saya pada hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sekalung apresiasi saya hulurkan buat saudara pengurusi kombinasi intelektual kehakiman bervisi, guru-guru yang saya hormati, seterusnya hadirin hadirat yang dikasihi dekat di hati. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia buat anda yang sudi melapangkan masa. Apa kabar penutur bahasa Malaysia tercinta? Berdirinya pokok kerana batangnya, berdirinya bangunan kerana tiangnya. Berdirinya saya pada pagi yang mulia ini tidak lain dan tidak bukan untuk menghujakan tajuk pidato saya, iaitu melestarikan alam sekitar, tanggungjawab bersama. Hadirin yang dikasihi sekalian, sebelum mulut membuka kata, sebelum bibir mengatur bicara, ada baiknya saya menerangkan dengan lebih jelas definisi perkataan yang menjadi tunjang utama pidato saya pada hari ini. Menurut Kamus Dewan, melestarikan ditakrifkan sebagai mengekalkan ketulinan. Alam sekitar pula ditakrifkan sebagai segala yang ada di bumi ataupun di langit. Manakala tanggungjawab bersama pula ditakrifkan sebagai satu tugas yang perlu dilaksanakan secara bersama-sama. Oleh itu, dapatlah disimpulkan bahawa melestarikan alam sekitar merupakan
Satu, tanggungjawab semua pihak. Bak kata pepatah, hadirin hadirat sekalian, bulat air karena pembentuk, bulat kata karena muafakat. Hadirin hadirat sekalian, indikator saya yang pertama bagi melestarikan alam sekitar di bawah kata kunci mengadakan kempen kesedaran alam sekitar bagi mengurangkan atau meminimumkan masalah pencemaran alam yang berlaku secara abnormal seperti penebangan pokok serta pembakaran hutan. Majoritinya semua individu sedar akan kepentingan menjaga alam sekitar, namun segalanya hanya rayuan manis di bibir, senyuman sinis dilemparkan. Kita sebenarnya tidak sedar bahawa kita hanya meminjam bumi ini dari generasi yang akan datang. Tuntasnya, kempen kesedaran wajar dilaksanakan agar masyarakat akan sedar dan segera melestarikan alam sekitar. Hadirin hadirat yang bijak bestari, beralih kepada indikator saya yang kedua di bawah kata kunci peranan ibu bapa. Ibu bapa perlu memainkan peranan penting dalam mengatasi masalah ini. Hal ini kerana ibu bapa merupakan orang terdekat dan mempunyai banyak masa senggang bersama anak-anak mereka. Segelintir remaja maupun kanak-kanak masih mengambil mudah dari aspek soal kebersihan. Saya mengambil contoh yang paling mudah, pembuangan puntung rokok dan kertas pembalut gula-gula di merata-rata tempat. Contohnya, tempat seperti perhentian bas dan juga tandas awam menjadi tempat pembuangan benda-benda kecil ini. Walaupun nampak remeh, namun kelak boleh membinasakan masyarakat sekaligus merobek keindahan alam. Tegasnya, ibu bapa perlu memberikan contoh dan teladan yang baik kepada anak-anak di samping menasihati mereka agar mencintai alam sekitar. Bak kata pepatah, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Hadirin yang dihormati, indikator saya yang ketiga di bawah lembayung kata dalam aspek perundangan. Pihak berkuasa perlu mengambil tindakan tegas dengan menguatkuasakan undang-undang. Denda yang setimpal dengan kesalahan yang dilaksanakan manusia seperti yang termaktub dalam Seksyen 29 Akta Kualiti Alam 1974 yang menyatakan bahawa sesiapa yang melakukan kerosakan alam sekitar boleh didenda 500,000 ataupun penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Hal ini kerana segelintir individu tidak bertanggung jawab telah mencabul keindahan alam sedangkan kita dituntut untuk menjaga dan mencintai alam sekitar. Begitu juga Mahatma Gandhi, pemimpin India tersohor, ada mengatakan bumi pada hari ini hanya mencukupi bagi mereka yang bertanggung jawab menjaga alam sekitar. Bukan tidak kepada orang yang tamak haloba. Yang membawa maksud mereka yang mencemarkan alam sekitar tidak berhak ke atas bumi ini. Kata-kata ini membuatkan saya cukup terpanggil untuk mengajak saudara-saudari memikirkan kepentingan manusia melestarikan alam sekitar. Hadirin sekalian, sidang penonton penuh santun. Harus dikejut mana yang lena, harus ditegur mana yang alpa. Sebelum manusia ditimpa bencana, sebelum Allah mulai berbicara. Oleh itu, hadirin bukalah mata dan minda. Sama-sama kita memulakan paradigma dan menanam semangat cintakan alam sekitar. Ingatlah, alam cemerlang, hidup gemilang. Tepuk dada, tanyalah minda. Tepuk dahi, fikirlah sendiri. Melestarikan alam sekitar, tanggung jawab bersama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemidato Bistari, mohon permisi. Saban waktu kita melihat keadaan semula jadi di muka bumi ini terpaksa dikorbankan sedikit demi sedikit demi mengejar 1000 impian yang terkandung dalam istilah pembangunan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera
saya ucapkan. Salam satu Malaysia, salam Ronau nomor 1. Hadirin sekalian, berdirinya saya pada hari ini bukanlah untuk bermadapada, tetapi bersama-sama menghayati, menyelami dan mendalami tajuk pidato saya yang berbunyi melestarikan alam sekitar, tanggung jawab bersama. Sebelum mulut bertutur kata, sebelum bibir bertutur bicara, eloklah kiranya saya mendedahkan kepada warga sekalian mengenai definisi melestarikan alam sekitar, tanggung jawab bersama. Hadirin dan hadirat sekalian, melestarikan alam sekitar bermaksud meninggalkan atau menetapkan. Manakala alam pula ialah dunia, bumi atau segala yang berada di langit dan di bumi. Seterusnya, sekitar bermaksud di tempat ataupun di sekeliling. Maka, apabila digabungkan, ia akan menjadi mengekalkan bumi sekeliling. Sidang warga sekalian, kita semua sedia maklum bahawa alam sekitar kini mula diambil endah oleh segelintir masyarakat. Oleh yang demikian, ingin saya tekankan dalam aspek kempen. Mengadakan kempen sangat berguna bagi memberi pendedahan kepada masyarakat tentang pentingnya alam sekitar. Selain daripada itu, kempen juga berperanan bagi menarik minat untuk terus menjaga dan melestarikan alam sekitar. Beralih kepada penekanan saya yang kedua, iaitu mengamalkan amalan pemeliharaan dan juga pemeliharaan. Pokok perlulah ditebang dengan seksama tanpa menjejaskan habitat flora dan fauna ataupun ekosistem sekeliling. Penanaman semula pokok perlu diambilkan oleh semua pihak bagi mengelakkan kepupusan sesuatu spesies dan pemanasan global dari terus berlaku. Oleh itu, indikasi saya yang ketiga ialah bagi mengekalkan alam sekitar, kita perlulah mengamalkan teknologi hijau ataupun lebih dikenal sebagai 5R. Perlulah diamalkan. Antaranya ialah penggunaan tong gitar semula dengan cara yang betul. 5R tersebut ialah recycle, reuse, reduce, refuse dan juga repair. Oleh itu, marilah kita semua bersama-sama memikirkan kepentingan alam sekitar sebelum manusia ditimpa bencana, sebelum alam mula berbicara. Marilah kita bersama-sama menanamkan semangat cinta akan alam sekitar. Ayo bersama-sama melestarikan alam sekitar. Dengan bak kata pepatah, gunung sama didaki, lurah sama dituruni. Sebelum terlambat kita perlu bertindak. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Andai patah saya terjuali bertangkat jua saya ke sini, bukan untuk bermada saya ke sini, tetapi untuk kita sama-sama menghayati, mendalami dan menyelami modok bicara yang berbunyi melestarikan alam sekitar, tanggung jawab kita bersama. Sekalung apresiasi saya hulurkan buat saudara-saudari, guru-guru yang saya hormati, serta hadirin hadirat yang dikasih dekat di hati. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia buat Anda yang sudi melupakan masa. Hadirin yang dihormati sekalian, sebelum mulut membuka kata, sebelum lidah mengatur bicara, saya mengatakan dengan lebih jelas pendefinisian melestarikan alam sekitar sebagai mengekalkan ketulinan alam amanah kita semua. Senario ini mempunyai aspek yang begitu meluas, tetapi jika kita renung dan teliti dengan sedalam-dalamnya, terdapat satu aspek yang perlu dipertekankan di bawah kata kunci tanggung jawab bersama.
Sebenarnya, alam sekitar bagaikan isi dengan kuku hubungannya dengan manusia. Karena manusia dan alam sekitar memerlukan antara satu sama lain, justru alam sekitar perlu diberi dilestarikan agar seluruh organisme di bumi dapat hidup dengan selesa dan harmoni. Hadirin hadirat sekalian, indikator saya pertama bagi melestarikan alam sekitar ialah mengadakan kampanye kesadaran. Tujuannya bukanlah untuk membebankan, melecehkan maupun menyusahkan hadirin hadirat. Sebaliknya, meminimumkan masalah pencemaran alam yang berlaku secara abnormal, seperti mana proses penebangan dan pembakaran hutan untuk tujuan pembangunan, yang kononnya untuk menjimatkan massa, tenaga, serta menghilangkan bebanan kos. Deklarasi demi deklarasi telah dijalankan. Memang majoritinya semua individu sadar akan kepentingan menjaga alam sekitar, namun segalanya hanyalah rayuan manis di bibir senyuman sinis yang dilemparkan. Kita sebenarnya tidak sadar bahwa bumi ini bukan milik kita, sebaliknya kita hanya meminjam dari generasi yang akan datang. Tuntasnya, kampanye kesadaran wajar dilaksanakan agar masyarakat sadar akan tindak tanduk mereka dan segera melestarikan alam sekitar. Hadirin yang budiman, indikator yang kedua ialah ibu bapa perlu memainkan peranan dalam mengatasi masalah pencemaran alam sekitar. Hal ini karena ibu bapa merupakan orang yang mempunyai masa senggang yang panjang bersama anak-anak. Terdapat segelintir remaja maupun kanak-kanak yang masih lagi acuh tak acuh dalam aspek kebersihan. Saya bawakan contoh yang mudah, pembuangan puntung rokok dan kertas membalut gula-gula di merata tempat. Acap kali kita lihat tempat-tempat seperti perhentian bus dan tanda saum dicemari oleh benda-benda kecil ini. Sebenarnya, setiap individu mempunyai peranan dalam usaha melestarikan alam sekitar. Walaupun ianya remeh, namun jangan disebabkan remeh kelak akan membinasakan masyarakat di samping merobek keindahan alam. Tegasnya, ibu bapak perlu memberikan contoh dan teladan yang baik kepada anak-anak di samping menasihati mereka agar mencintai kebersihan alam sekitar. Bak kata pepatah, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Rekan-rekan dan hadirin sekalian, indikator yang ketiga ialah pihak berkuasa perlu mengambil tindakan tegas dengan menguatkuasakan undang-undang alam sekitar di negara kita, sekaligus mengenakan denda yang sebati dengan kesalahan yang dilakukan seperti mana yang termaktub dalam Section 29 Akta Kualiti Alam 1974 yang menyatakan bahwa sesiapa yang melakukan kerusakan alam boleh didenda sebanyak Rm500.000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Hal ini karena segelintir individu masih lagi tidak bertanggung jawab dengan melakukan perbuatan yang mencampur keindahan alam, sedangkan kita dituntut menjaga kebersihan dan mencintai alam sekitar. Hadirin sekalian, harus dikejut mana yang lena, harus ditegur mana yang alpa, sebelum manusia ditimpa bencana, sebelum alam mulai berbicara. Oleh itu, bukalah mata seluasnya dan sama-sama kita memulakan anjakan paradigma dengan menanamkan semangat cinta akan alam sekitar. Ingatlah, alam cemerlang, hidup gemilang. Jadi Anda bayangkan andainya alam boleh berbicara dan mungkin inilah luahan perasaan sebatang pokok, meranti, ataupun seekor semut merah. Konklusinya, manusia mengancam manusia yang terancam. Persoalannya, demi mengejar sesuatu kemajuan haruskah alam menjadi taruhan? Pikir-pikirkan agar masalah ini tidak akan berluasan sehingga mengakibatkan ledakan tsunami di Jepun, Gunung Merapi memuntahkan lavanya, dan Taufan Katrina serta Wilma Amerika. Tepuk dada tanya Laminda, tepuk dahi pikirlah sendiri. Melestarikan alam sekitar adalah tanggung jawab kita bersama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Jalan berdendang di pinggir puri, alunan merdu di kala malam, senyum di kuntum wajah berseri. Assalamualaikum pembuka kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Melestarikan alam sekitar, tanggung jawab bersama. Begitulah tajuk pidato yang akan saya sampaikan pada hari ini. Sebelum lidah menerus bicara, izinkan saya mendefinisikan dahulu tajuk pidato ini. Menurut Kamus Dewan, lestari bermaksud tidak berubah-ubah, kekal atau tetap. Maka, melestarikan alam sekitar bermaksud membiarkan atau memelihara alam sekitar supaya kekal seperti sedia kala. Tanggung jawab pula ditakrifkan sebagai amanah dan tugas yang perlu dipikul oleh seseorang, manakala bersama pula diartikan sebagai semua yang terlibat. Oleh itu, dapatlah disimpulkan bahawa menjaga kebersihan atau keindahan alam sekitar merupakan satu kesedaran semua pihak. Bak kata pepatah, hadirin hadirat sekalian, bulat air kerana pembetung, bulat kata kerana mufakat. Maka segala usaha untuk membersihkan alam sekitar adalah tanggungjawab kita bersama. Hadirin hadirat sekalian, indikator saya yang pertama bagi melestarikan alam sekitar ialah kurangkan pembuangan bahan buangan. Tujuannya, kita boleh mengumpul barang terbuang yang boleh dikitar semula seperti barangan plastik, kertas, besi dan sebagainya. Ianya bukan sahaja dapat mengurangkan bahan terbuang, tetapi dapat memberi pulangan semula buat kita semua. Hadirin sekalian, indikator saya yang kedua ialah pihak berkuasa perlu mengambil tindakan tegas dengan menguatkuasakan undang-undang alam sekitar. Hal ini kerana segelintir individu masih lagi tidak bertanggungjawab dengan melakukan perbuatan yang mencemarkan keindahan alam sekitar. Sedangkan kita dituntut menjaga kebersihan dan mencintai alam sekitar. Begitu juga Mahatma Gandhi, iaitu pemimpin India yang tersohor, ada mengatakan bumi pada hari ini hanya mencukupi bagi orang biasa, tetapi tidak kepada orang yang tamak haloba, yang membawa maksud mereka yang mencemarkan alam sekitar demi mendapatkan keuntungan tidak berhak ke atas bumi ini. Kata-kata ini membuatkan saya cukup terpanggil untuk mengajak saudara-saudari memikirkan kepentingan manusia melestarikan alam sekitar kita. Hadirin hadirat sekalian, indikator saya yang ketiga bagi melestarikan alam sekitar ialah mengadakan kempen kesedaran alam sekitar. Tujuannya bukanlah untuk menyusahkan hadirin hadirat sekalian. Sebaliknya, meminimumkan masalah pencemaran alam yang berlaku secara luar biasa. Seperti mana proses pembakaran hutan untuk tujuan pembangunan yang kononnya menjimatkan massa serta mengelakkan bebanan kos, kita sebenarnya tidak sedar bahawa bumi ini bukan milik kita, sebaliknya hanya meminjam dari generasi akan datang. Rasionalnya, kempen kesedaran wajar dilaksanakan agar masyarakat sedar dengan perbuatan mereka. Hadirin sekalian, berdasarkan hujah yang telah saya sampaikan tadi, maka tidak dapat dinafikan bahawa tanggungjawab menjaga alam sekitar ialah tanggungjawab kita bersama. Kita tentu tidak mahu hidup kita diselubungi pencemaran. Yang kita mahu untuk tubuh badan kita ialah sumber makanan dan udara yang sihat. Oleh itu, untuk memastikan tubuh kita sihat, semuanya bergantung pada alam sekitar yang indah. Akhir kata, saya menyeru agar semua yang mendengar ini bersama-sama bertanggungjawab untuk menjaga keindahan alam sekitar. Pak Abu menjahit kopiah, kopiah dijahit beldu yang utuh. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang dihormati Cikgu Nurul Fadila dan semua rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdirinya pokok kerana batangnya, berdirinya bangunan kerana tiangnya. Berdirinya saya di sini bukanlah untuk bercerita tentang si tanggang ataupun puteri beradu, tetapi ingin menyampaikan sebuah pidato yang bertajuk melestarikan alam sekitar tanggungjawab bersama. Hadirin sekalian, alam sekitar merupakan sesuatu yang penting dalam kehidupan manusia, tidak mengira bangsa, agama, dan negara. Alam sekitar termasuklah kawasan-kawasan tumbuhan hijau, udara, dan air seperti sungai dan laut. Alam sekitar masa kini semakin tercemar kerana terdapat pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab telah melakukan pencemaran seperti pembuangan sampah di sungai-sungai dan penggunaan baja-baja kimia. Ini tidak bolehlah dibiarkan dan tidak diambil peduli. Alam sekitar harusnya dijaga dengan baik kerana ia bukan digunakan masa sekarang sahaja, tetapi untuk beratus-ratus tahun lagi. Oleh itu, untuk mengembalikan kesegaran alam sekitar, kita perlulah berganding bahu untuk menjaga alam sekitar bersama. Peranan media massa termasuklah televisyen, telefon bimbit, komputer, radio, dan surat kabar. Pada hari ini, media massa mengambil peranan penting dalam membentuk cara pemikiran semua pengguna. Media massa kini perlulah lebih banyak memberi maklumat tentang isu-isu pencemaran alam sekitar, terutamanya dalam siaran-siaran televisyen. Hal ini kerana televisyen merupakan salah satu media elektronik yang hampir dimiliki oleh setiap manusia atau individu di setiap pelosok dunia. Pihak-pihak yang sepatutnya perlu mendedahkan isu-isu pencemaran ini dengan lebih meluas di jaringan-jaringan internet kerana masyarakat kini lebih banyak menggunakan media tersebut berbanding media-media lain. Hadirin yang dihormati sekalian, peranan sekolah terutamanya guru-guru juga perlulah memberi prihatin kepada anak-anak zaman kini. Peranan sekolah juga perlu mengajar remaja zaman kini agar mereka lebih tahu tentang alam sekitar. Pendidikan alam sekitar mula diperkenalkan secara formal pada peringkat rendah dalam pelajaran alam dan manusia. Pada peringkat menengah, khususnya dalam pelajaran geografi ataupun yang berkaitan tentang alam sekitar, guru-guru sekolah haruslah bersikap prihatin guru-guru sekolah haruslah bersikap prihatin terhadap alam sekitar kepada pelajar-pelajar dengan melakukan pertandingan kelas terbersih di antara kelas, pertandingan pidato yang berkaitan tentang alam sekitar, melukis poster ataupun melakukan aktiviti gotong royong. Dengan itu, sikap sayangkan alam sekitar akan dapat dipupuk dalam diri pelajar. Mampukah kita melihat remaja pada zaman kini tidak peduli terhadap alam sekitar yang dicintai? Renung-renungkanlah. Seterusnya, dalam kalangan ibu bapa juga harus menitik beratkan tentang alam sekitar kepada anak masing-masing. Ibu bapa boleh membawa anak untuk melihat berita yang dipaparkan di televisyen ataupun mengajak anak-anak untuk membersihkan sekitar rumah. Hal ini agar kawasan sentiasa bersih dan dapat menghindari daripada penyakit yang tidak diingini. Bukan itu sahaja, anak-anak juga turut sihat dan tidak terlalu melayan gadget-gadget yang boleh membahayakan mereka. Hadirin yang dimuliakan, sudah terang lagi bersuluh, pihak kerajaan dan badan bukan kerajaan yang berkaitan haruslah memainkan peranan penting dalam memulihkan dan memelihara alam sekitar. Jagalah bumi kita demi masa depan yang dicintai. Sebelum saya mengundur diri, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun.
Jerami padi dibuat baja, padi disemai waktu senja. Bumi kita sudah tua, sampai masa musnahlah ia. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Dewan yang dikasihi sekalian, sebelum mulut membuka kata, sebelum lidah mengatur bicara, saya mewartakan dengan lebih jelas pendefinisian melestarikan alam sekitar tanggung jawab kita bersama. Sebagai mengekalkan ketulinan alam amanah kita semua. Senario ini mempunyai aspek yang begitu meluas, tetapi jika kita renung dan teliti sedalam-dalamnya, terdapat satu aspek yang perlu dipertekankan di bawah kata kunci tanggung jawab bersama. Sebenarnya alam sekitar bagaikan isi dengan kukuh hubungannya dengan manusia. Karena manusia dan alam sekitar memerlukan antara satu sama lain, justru alam sekitar perlu dilestarikan agar seluruh organisme di bumi ini dapat hidup dengan selesa dan harmoni. Hadirin hadirat sekalian, indikator saya yang pertama bagi melestarikan alam sekitar ialah dengan mengadakan kampanye kesadaran alam sekitar. Tujuannya bukanlah untuk membebankan, melecehkan maupun menyusahkan hadirin hadirat, sebaliknya meminimumkan masalah pencemaran alam yang berlaku sejak abnormal, seperti mana proses penebangan dan pembakaran hutan untuk tujuan pembangunan, yang kononnya untuk menjimatkan massa, tenaga, serta mengelakkan bebanan kos. Deklarasi demi deklarasi telah dijalankan. Memang majoritinya semua individu sadar akan kepentingannya menjaga alam sekitar, namun segalanya hanya rayuan manis di bibir, senyuman sinis yang tidak dilemparkan. Kita sebenarnya tidak sadar bahwa bumi ini bukan milik kita, sebaliknya kita hanya meminjam daripada generasi yang akan datang. Tuntasnya, kampanye kesadaran wajar dilaksanakan agar masyarakat sadar akan tindak tanduk mereka dan segera melestarikan alam sekitar. Warga Dewan yang bijak bestari, indikator yang kedua ialah ibu bapak perlu memainkan peranan dalam mengatasi masalah pencemaran alam sekitar. Hal ini karena ibu bapak merupakan orang yang mempunyai masa senggang yang panjang bersama anak-anak. Terdapat segelintir remaja maupun kanak-kanak yang masih lagi acuh tak acuh dalam aspek kebersihan. Saya bawakan contoh yang mudah, pembuangan pontong rokok, kertas, pembalut gula-gula di rata-rata tempat. Acap kali kita lihat tempat-tempat seperti perhentian bas dan tandas awam dicemari oleh benda-benda kecil ini. Sebenarnya setiap individu daripada kita mempunyai peranan dalam usaha melestarikan alam sekitar. Walaupun ianya remeh, namun jangan disebabkan remeh kelak membinasakan masyarakat sekaligus merobek keindahan alam. Tegasnya, ibu bapak perlu memberi contoh dan teladan yang baik kepada anak-anak di samping menasihati mereka supaya mencintai kebersihan alam sekitar. Bak kata pepatah, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Warga Dewan sekalian, indikator yang ketiga ialah pihak berkuasa perlu mengambil tindakan tegas dengan menguatkuasakan undang-undang alam sekitar di negara kita, sekaligus mengenakan denda yang sebati dengan kesalahan yang dilakukan seperti mana yang termaktub dalam Seksyen 29 Akta Kualiti Alam 1974 yang menyatakan bahwa sesiapa yang melakukan kerosakan alam sekitar boleh didenda 500.000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Hal ini karena segelintir individu masih lagi tidak bertanggung jawab dengan melakukan perbuatan yang mencabut keindahan alam, sedangkan kita dituntut menjaga kebersihan dan mencintai alam sekitar. Begitu juga Mahatma Gandhi, pemimpin India tersohor, ada mengatakan, bumi pada hari ini hanya mencukupi bagi orang biasa, tetapi tidak kepada orang yang tamak lupa, yang membawa maksud mereka yang mencemarkan alam sekitar demi mendapatkan keuntungan tidak berhak atas bumi ini. Kata-kata ini membuatkan saya cukup terpanggil untuk mengajak saudara-saudari memikirkan kepentingan manusia melestarikan alam sekitar kita. Rasionalnya, jika amalan ini tidak dipraktikkan, maka sukarlah untuk kita merealisasikan cabaran keempat dengan wawasan 2020. Sidang Dewan sekalian, indikator saya yang keempat menekankan pihak media massa sebagai salah satu medium efektif dalam melestarikan alam sekitar. Hal ini merujuk kepada peranan media massa yang mampu mempengaruhi media masyarakat, terutamanya remaja selalu generasi pelapis untuk
melestarikan alam sekitar tercinta. Berbagai informasi tentang alam sekitar dapat diperolehi melalui media ini, sama ada melalui iklan, berita, wawancara maupun rancangan berbentuk dokumentaris. Skenario ini secara tidak langsung dapat memberi kesedaran kepada masyarakat tentang kepentingan alam sekitar. Apakah kesan-kesan kemusnahannya? Serta yang paling utama, bagaimanakah cara-cara untuk kita menjaganya? Enak lauk dikunyah-kunyah, enak kata diulang-ulang. Sekiranya iklan tentang kepentingan melestarikan alam sekitar ini sering diulangi, acap kali didengar, sudah pasti individu dalam masyarakat merasakan tanggung jawab yang harus dipikul dalam mengekalkan keindahan alam sekitar. Tegasnya, pihak media massa perlu berganding bahu karena mereka merupakan salah satu pihak yang penting dalam memberi pendekatan kepada masyarakat dengan lebih efektif. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdirinya saya di sini untuk berpidato yang bertajuk melestarikan alam sekitar, tanggung jawab bersama. Sebelum saya meneruskan hujah, izinkan saya mendefinisi tajuk serahan pada hari ini. Alam sekitar adalah sesuatu yang penting dalam kehidupan manusia, tidak mengira bangsa, agama, dan negara. Alam sekitar ini termasuklah kawasan-kawasan tumbuhan hijau, udara, dan seperti sungai dan laut. Alam sekitar pada masa kini semakin tercemar karena terdapat pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab telah melakukan pencemaran seperti pembuangan sampah di sungai-sungai, penggunaan baja kimia, dan pelbagai lagi. Alam sekitar seharusnya dijaga karena alam sekitar bukan hanya digunakan pada masa sekarang, tetapi akan digunakan sehingga beratus-ratus tahun lagi. Oleh itu, untuk mengembalikan kesegaran alam sekitar, beberapa langkah menjaga alam sekitar perlu diambil. Hujah pertama saya, langkah-langkah yang boleh diambil adalah melalui pendedahan media massa. Media massa ini termasuklah televisyen, radio, telepon bimbit, komputer, dan surat kabar. Pada hari ini, media massa memainkan peranan penting dalam membentuk cara pemikiran semua pengguna. Media massa kini perlulah lebih banyak memberikan maklumat tentang isu-isu pencemaran alam sekitar, terutamanya dalam siaran televisyen. Hal ini karena televisyen adalah satu media elektronik yang hampir dimiliki oleh setiap keluarga atau individu setiap pelosok dunia. Oleh itu, pihak-pihak berwajib sepatutnya perlu mendedahkan isu-isu pencemaran dengan lebih luas di jaringan-jaringan internet karena masyarakat kini lebih banyak menggunakan media tersebut berbanding media-media lain. Hujah saya yang seterusnya, langkah untuk menjaga alam sekitar ialah melalui kempen alam sekitar. Antaranya kempen yang boleh dilakukan ialah kempen cintai sungai kita, kempen kita semula, sahabat alam, dan sebagainya. Dalam kempen-kempen ini, masyarakat akan didedahkan tentang pentingnya menjaga alam sekitar dan cara menjaga alam sekitar seperti mengurus sisa pembuangan supaya kurang memberi pencemaran kepada alam sekitar. Dengan itu, masyarakat akan berjimat cermat dan dapat mengurangkan pencemaran alam sekitar. Dalam kempen alam sekitar juga, aktiviti seperti penanaman pokok-pokok bunga dan membersihkan kawasan-kawasan yang kotor boleh dijalankan. Penanaman pokok bunga bukan sahaja dapat Yang dihormati Guru Mata Pelajaran Geografi, Cikgu Nurul Fadilah, dan rakan-rakan yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melestarikan alam sekitar, tanggung jawab bersama merupakan tajuk pidato yang akan saya sampaikan pada hari ini. Sebelum mulut meneruskan bicara, izinkan saya mendefinisikan tajuk pidato saya terlebih dahulu. Alam sekitar. Menurut Kamus Dewan, alam sekitar bermaksud segala yang ada di bumi dan di langit, manakala tanggung jawablah ditaklifkan sebagai amanah dan tugas yang dipikul oleh seseorang dan bersama pula ditaklifkan sebagai semua yang terlibat. Oleh itu, dapatlah disimpulkan bahawa menjaga kebersihan, keindahan atau meneroka alam sekitar merupakan satu kesedaran dan tanggung jawab
Semua pihak, bak kata pepatah, para hadirin sekalian, bulat air kerana pembentung, bulat kata kerana muafakat. Maka segala usaha untuk membersihkan dan mencantikkan alam sekitar ia adalah tanggungjawab kita bersama. Hadirin yang dihormati, negara kita Malaysia sedang dilimpahi dengan arus pembangunan yang maha hebat. Di sana sini, mata dapat menikmati bangunan pencakar langit. Kita amat berbangga dengan arus pembangunan yang kita nikmati. Namun, di sebalik pembangunan yang semakin rancak, janganlah pula kita leka dengan isu pembangunan alam sekitar kerana sesungguhnya kedua-dua pembangunan ini amat berkait rapat. Hadirin yang dihormati, menjaga alam sekitar bukanlah semudah menjaga haiwan ternakan. Rasa tanggungjawab itu lebih daripada yang dituntut kerana menjaga alam sekitar tidak boleh dilakukan secara sendirian. Semua pihak wajib mencintai alam sekitar. Kita tidak mahu menuding jari ke mana-mana pihak sekiranya alam sekitar tercemar. Yang kita perlu untuk memelihara alam sekitar, yang kita perlu adalah melihat ke dalam diri kita sendiri dan perlu bertanggungjawab untuk memelihara alam sekitar. Tahukah hadirin sekalian, fenomena tanah runtuh, jerebu, sungai dipenuhi sampah-sampah serap dan dipenuhi toksik dan 1000 lagi masalah berkaitan alam sekitar mencerminkan sikap masyarakat kita yang tidak menyayangi alam sekitar. Kita sewajarnya mencontohi sikap masyarakat Jepun yang sangat mempercayai semangat alam. Mereka percaya sekiranya alam sekitar sehat dan segar, manusia dan penghuninya juga demikian. Hadirin yang dihormati sekalian, wajah kita sebenarnya dapat dilihat daripada alam sekitar. Alam sekitar ialah imej kita. Alam yang cantik akan menjadi daya penarik kepada pelancong luar. Keadaan ini secara tidak langsung hadirin sekalian akan membantu dasar ekonomi negara. Kita boleh beralih ke sektor pelancongan untuk menarik pelabur luar. Oleh itu, amat wajar sekiranya kita mempunyai tanggungjawab yang tinggi untuk memelihara alam sekitar. Hadirin yang dihormati, siapakah yang perlu menjaga alam sekitar? Sudah tentulah jawapannya merujuk kepada kanak-kanak sehinggalah dewasa. Kanak-kanak perlu diberi pendidikan supaya mencintai alam sekitar. Manakala golongan dewasa pula diingatkan supaya menjadi teladan kepada golongan muda terhadap kepentingan menjaga alam sekitar. Para pengusaha juga perlu beringat dan jangan hanya memikirkan keuntungan semata-mata. Sebaliknya, berusaha mencari jalan untuk menjadikan alam sekitar lebih menarik. Hadirin sekalian, Malaysia juga sebenarnya sudah mulai sedar tentang pentingnya pemeliharaan alam sekitar. Sambutan Hari Alam Sekitar yang disambut pada 23 April menunjukkan kepekaan kita terhadap alam sekitar. Berdasarkan hujah yang telah saya sampaikan tadi, maka tidak dapat dinafikan bahawa tanggungjawab menjaga alam sekitar ialah tanggungjawab kita bersama. Kita tentu tidak mahu hidup di selubungi pencemaran. Yang kita perlu untuk tubuh badan kita ialah sumber makanan dan udara yang sehat. Oleh itu, untuk memastikan tubuh kita sehat, semuanya bergantung pada alam sekitar yang sehat. Akhir kata, saya menyeru kepada semua warga dunia bumi ini agar bersama-sama bertanggungjawab untuk menjaga keindahan alam sekitar. Renungilah bait-bait ini sebelum saya menutup bicara. Bumi yang tiada udara, bagai tiada nyawa, dia dikelar manusia yang jahil tentangnya. Sebelum saya mengundur diri, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Andai tersilap tutur bicara, jari disusun, maaf dipinta. Sekian, wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai kata saya Raja Wali, ketongkat juara, saya kemari. Bukan untuk bermadah saya kesini, tapi untuk kita bersama-sama menghayati dan menangani tajuk pidato saya pada hari ini dan berbunyi melestarikan alam sekitar tanggung jawab kita bersama. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia buat Anda yang sedih melapangkan masa. Apa kabar semua? Kedewan kasih sekalian. Sebelum mulut membuka kata, sebelum lidah mengatur bicara, saya mengatakan dengan lebih jelas pendefinisian melestarikan alam sekitar tanggung jawab kita bersama sebagai mewakilkan keturunan alam amanah kita semua. Sinario ini mempunyai
aspek yang begitu luas. Tapi jika kita renung dan teliti dalam lebih mendalam, terdapat satu aspek yang perlu ditekankan dalam kata kunci tanggung jawab bersama. Sebenarnya, alam sekitar bagaikan isi dengan kukuh hubungannya dengan manusia, karena manusia dan alam sekitar memerlukan antara satu sama lain. Justru alam sekitar perlu dilestarikan agar seluruh organisme di bumi ini dapat hidup dengan selesa dan harmoni. Hadirin hadirat sekalian, indikator saya yang pertama bagi melestarikan alam sekitar ialah mengadakan campaign kesadaran alam sekitar. Tujuannya bukanlah untuk menurunkan, melecehkan maupun menyusahkan hadirin sekalian, sebaliknya membingungkan masalah pencemaran alam. Deklarasi demi deklarasi telah dijalankan, memang majoritinya semua individu sadar akan kemungkinan menjaga alam sekitar, namun segalanya hanyalah rayuan manis di bibir seniman sinis yang dilemparkan. Kita sebenarnya tidak sadar bahwa bumi ini milik kita, bukan milik kita. Sebaliknya, kita hanya meminjam dari generasi yang akan datang. Contohnya, kampanye kesadaran wajib dilaksanakan agar masyarakat sadar akan tindakan mereka dan segera melestarikan alam sekitar. Hadirin hadirat yang dihormati, hadirin hadirat yang dihormati sekalian. Indikator saya yang kedua adalah ibu bapa perlu memainkan peranan dalam mengatasi masalah pencemaran alam sekitar. Hal ini karena ibu bapa merupakan orang yang mempunyai masa senggang yang panjang bersama anak-anak. Terdapat segelintir remaja maupun kanak-kanak yang masih lagi acuh-acuh dalam aspek kebersihan. Saya bawakan contoh yang mudah, pembuangan untung rokok dan tetes membaut gelap-gelap di rata-rata tempat. Acap kali kita lihat tempat-tempat seperti perhentian bus dan tandas awan dicemari oleh benda-benda kecil ini. Sebenarnya, setiap individu dapat kita mempunyai peranan dalam usaha melestarikan alam sekitar. Walaupun ianya remeh, namun jangan disebabkan remeh kelak membinasakan masyarakat sekaligus merobek keindahan alam. Tegasnya, ibu bapa perlu memberi contoh dan teladan yang baik kepada anak-anak. Kata pepatah, menuntut buruk bela dari gunung. Hadirin hadirat sekalian. Indikator saya yang ketiga ialah pihak berkuasa perlu mengambil tindakan tegas dengan menguatkuasakan undang-undang. Sebagai contoh, mengenakan dendanya sebanding dengan kesalahan yang dilakukan seperti mana yang termaktub dalam Seksyen 29 Akta Politik Alam 1974 yang menyatakan bahwa siapa yang melakukan kerusakan alam sekitar boleh didenda Rp500.000 atau penjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Hal ini karena segelintir individu masih lagi tidak bertanggung jawab dengan melakukan perbuatan yang mencabut keindahan alam, sedangkan kita dituntut menjaga kebersihan dan mencintai alam sekitar begitu. Alam sekitar. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, indikator saya yang keempat yaitu yang terakhir merupakan media massa sebagai salah satu medium efektif dalam melestarikan alam sekitar perlulah mengambil peranan juga. Sebagai contoh, berbagai informasi tentang alam sekitar dapat diperoleh melalui media ini, sama ada melalui iklan, berita, wawancara maupun rancangan berbentuk dokumenter. Skenario ini secara tidak langsung dapat memberi kesadaran kepada masyarakat tentang kepentingan alam sekitar. Apakan kesan-kesan kemustahannya, serta yang paling utama bagaimana cara-cara untuk kita menjaganya. Tegasnya, pihak media massa perlu bertanggung jawab karena mereka merupakan salah satu pihak yang penting dalam memberi pendekatan kepada masyarakat dengan lebih efektif. Harus dikejut mana yang lena, harus ditegur mana yang apa, sebelum manusia ditimpa bencana, sebelum alam mulai bicara. Oleh itu, bukalah mata seluas-luasnya dan sama-sama kita memulakan ajakan paradigma dengan menanamkan semangat cintakan alam sekitar. Ingatlah, alam cemerlang, hidup gemilang. Jadi Anda bayangkan adanya alam boleh berbicara dan mungkin ini bukan perasaan sebatang pokok menghenti ataupun seekor semutnya. Konklusinya, manusia mengancam manusia yang terancam. Persoalannya, demi mengejar sesuatu kemajuan, haruskah alam menjadi taruhan?
Pikirkanlah agar masalah ini tidak akan berlangsung sehingga mengakibatkan ledakan tsunami di Gunung Merapi memuntahkan lavanya dan taufan Katrina serta Wilma Amerika. Tepuk dada, tanyalah minda. Tekuk dahi, pikirlah sendiri. Melestarikan alam sekitar tanggung jawab kita bersama. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Danish Fazril, saya dari kelas 3 Trimidzi. Saya akan menyampaikan pidato tentang sayangnya alam sekitar. Andai patah saya Praja Wali, bertongkat jua saya kemari. Bukan untuk bermadah saya ke sini, tetapi untuk kita sama-sama menghayati, mendalami dan menyelami mauduk bicara yang berbunyi, melestarikan alam sekitar, tanggung jawab kita bersama. Kombinasi intelektual kehakiman berbisi, guru-guru yang saya hormati, seterusnya hadirin hadirat yang dikasihi dekat hati-hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Buat anda yang sudi melapangkan masa, apa kabar penutur bahasa Malaysia tercinta? Warga pendengar yang dikasihi sekalian, sebelum mulut membuka kata, sebelum lidah mengatur bicara yang mewartawakan dengan lebih jelas pendefinisian melestarikan alam sekitar. Tanggung jawab kita bersama sebagai mengekalkan ketulinan alam amanah kita semua. Senario ini mempunyai aspek yang begitu luas, tetapi jika kita renung dan teliti dengan sedalam-dalamnya, terdapat satu aspek yang perlu dipertekankan di bawah kata kunci, tanggung jawab bersama. Sebenarnya alam sekitar bagaikan isi dengan kuku. Hubungannya dengan manusia kerana manusia dan alam sekitar memerlukan antara satu sama lain. Justru alam sekitar perlu diberi dilestarikan agar seluruh organisme di bumi ini dapat hidup dengan selesa dan harmoni. Hadirin hadirat sekalian, indikator yang saya pertama bagi melestarikan alam sekitar ialah mengadakan kempen kesedaran alam sekitar. Tujuannya bukanlah untuk membebankan, melecehkan maupun menyusahkan hadirin hadirat. Sebaliknya, meminimumkan masalah pencemaran alam yang berlaku secara abnormal, seperti mana proses penebangan dan pembakaran hutan untuk tujuan pembangunan, yang kononnya untuk menjimatkan masa, tenaga, serta mengelakkan bebanan kos. Deklarasi demi deklarasi telah dijalankan, memang majoritinya. Semua individu sedar akan kepentingan menjaga alam sekitar, namun segalanya hanya rayuan manis di bibir senyuman sinis yang dilemparkan. Kita sebenarnya tidak sedar bahwa bumi ini bukan milik kita, sebaliknya, kita hanya meminjam dari generasi yang akan datang. Tuntasnya, kempen kesedaran wajar dilaksanakan agar masyarakat sadar akan tindak tanduk mereka dan segera melestarikan alam sekitar. Warga pendengar yang bijak belestari. Indikator saya yang kedua ialah ibu bapa perlu memainkan peranan dalam mengatasi masalah pencemaran alam sekitar. Hal ini kerana ibu bapa merupakan orang yang mempunyai masa sang yang panjang bersama anak-anak. Terdapat segelintir remaja maupun kanak-kanak yang masih lagi acuh dalam aspek kebersihan. Saya bawakan contoh yang mudah. Pembuangan puntung rokok dan kertas pembalut gula-gula di rata-rata tempat. Acap kali kita lihat tempat-tempat yang seperti perhentian bas dan tadas awam yang dicemari oleh benda yang kotor. Sidang pendengar sekalian, indikator saya yang ketiga menekankan pihak media massa sebagai salah satu medium efektif dalam melestarikan peranan Peranan media massa yang mampu mempengaruhi minda masyarakat, terutamanya remaja selaku generasi pelapis untuk melestarikan alam sekitar tercinta. Pelbagai informasi tentang alam sekitar dapat diperolehi melalui media ini, sama ada melalui iklan, berita, wawancara maupun rancangan berbentuk dokumentari. Senario ini secara tidak langsung dapat memberi kesadaran kepada masyarakat tentang kepentingan alam sekitar. Apakah kesan-kesan kemusnahannya? Serta yang paling utama, bagaimana cara-cara untuk kita menjaganya. Enak lauk dikunyah-kunyah, enak kata diulang-ulang. Sekiranya iklan tentang kepentingan melestarikan alam sekitar ini sering diulangi, acap kali didengar sudah, sepasti setiap individu dalam masyarakat merasakan tanggung jawab yang harus dipukul dalam mengekalkan keindahan alam sekitar. Tegasnya pihak media massa perlu berganding bahu kerana mereka merupakan salah satu pihak yang penting dalam memberi
pendekatan kepada masyarakat dengan lebih efektif. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.